silasiortilaarniarlutik ornippakkit upernarumaataarnersugalu aamma tamakku sila pissusikujuit illit. Tassa sivisoorujorujussuarmik. Tassa piniartuunikuuvoq. Paasivarput ila imaattoq sila allaassusia. Taava ukiorumaataariarluni sunaaffa issi takkuttussaalluni imaattoq. Sikujussaallutalu sikugaluaratta anoreqartuaannarami. Siullermik issittartorsuugallarami. Imaat sikugaangami anoraa tammartaq, anoraallertarpoq tassalu sikuusarpugut silagittorsuarput. Kisianni massakkut taamaattoqannginnami. Tassa peqqutaa aajuna ila qamanngaanniit isugutak taava silapilunnguuttarpoq, nuissiuttarpoq, taavalu tamatuma kinguneralugu apussua annertoorujuk nakkartippaa ukioq manna. Tassa upernarumaataarnera. Qangaasiuppat juuni. Tassa ammassat nunami malinerissuta aallarterissagaluarpugut kisianni taamaattoqanngilaq. Uanga angumerisanni imaappoq ukiut 70 qaangiupput juunimi apisersuaq takunikuuara ammassilluta. Ammassigaanni iginnikuuagut juunimi apiut 30 centimeterit missaani. Issusoorujussuarmik. Aatsaat tullilerpara taamannak ukiuutigisumik aasarsiorniarluta. Qangaapput oqassagaluarpugut aasarpoq. Tassa aasarsuaq kialaarsuaq, kiassuaq imannak oqaannarutta. Seqinnarissuaq kisianni ullumikkut taamaattoqanngilaq. Tassuuna takusinnaavarput silaannarput isugutserluni naak kiatsikkaluttuinnartumik oqaluttut saneqqutiinnarlugit isugutserluni pissuseqarmat taamatut. Tassaavoq taanna nunatta allannguuttaa. Soorlu ila samanngaanniit immap qaffatsippaa pujunnguullugu isugutak taava qangaagaluaruni sialussaagaluaq ullumikkut samuuna kitaatungaatigut nillequteqarami taava taamaalilluni nittaalaannguullugu ullumikkut pivoq. Tassa taamaappoq silaannaq ullumikkut. Qangaagaluarpat tassa aasarissuaq sialuk immaqa aattorsaalluni apummik aallartereeraluarpoq. Kisianni oqartarput siuligut nittaakkaangat taamaannikkut aattorsaasoruna. Aamma taamaappoq. Soorunami ila aasariartortorsuummat neriuutigissavarput aasarumaarluta kiassuaq. Immaqa imaat uanga takorloorpara massakkut. Immaqaana ukiarumaataarniartorsuusugut aasiit. Immaqa decembarikkunni tassa ukiamut sila allaasorusussaassooq. Unami ukioq aallartippoq taava aamma aperpiaranilu iluamik. Suu, tassami ukioq aput kingusittorujorujuuvoq. Apiumaataartorujuugatta naunanngereerami ila sila allaassasoq ima aasaq manna. Uanga eqqarsaraluarama ima silagittorsuussalluta ima sialuttuallaarata kisiannili tassa massakkut paasinarsereerpoq. Ima sanna nillertorsuugami massakkut aterput. Taava nillernerata isugutak qummut aallartinnikuugami. Taavalu issittorsuanngorluni tasanna ataatungaarput. Massakkut issittorsuussuup sanna ataatungaa ugga ukioq manna kiattorsooreerluni. Taamaattarpoq silarsuaq. Assigiinngitsunik aamma silasiuteqartartutit. Tassa silasiuteqartut uanga marlunnik. Aajuna qallunaat sanaavat silasiut, aajuna kalaallit namminneq piniaat aqissiniarpunga. Taakku upperisaraakka, taavalu taakkua ila anorissamik kalerreertarpaatigut sioqqullugu. Ukioq manna aasiit angalasappilorujussuuvunga uanga. Naak utoqqarsuugaluarlunga angalaneq nuannarisuugakku. Taava immatikka allaagami. Immaqa imarsiutertutoqaalluni Immatikka naamanartorujuusarput. Taava allaasussaagami aasaq manna. Paasereerpara uanga. Uanga silasiorniaraangama tikera imaanut kinittarpara imaanillugu. Taava tassani nillermi paasigaangakku silassaq uniorpallaarneq ajorpara. Taamaattumik aarleruuttupilorujussuuvoq. Taava imaanngilaq pikkorissuusunga kisiannili siulinni tigusaraara taanna. Aataga qaatuutara silasiullaqqittuugami ila immaqa qanoq ilinnera tamaat silasiorfigisarpaa. Qilassiunngisaannarpoq kisianni immaqa allanngornera tamaavisa oqaluttuuttarpaatigut. Una kuuppoq taava sila allanngornialerpoq. Una marrarsunnippoq taava sila allanngornialerpoq. Tassa immaqa pissusia taamaappoq. Manuereertarpaa uagut sioqqulluta. Tassaakua Puvaluarsuit takkutinngitsuunermata aarlerileraluarama uanga aasanngitsuulerasugalugu. Puvaluarsunnguit kingusinnarujorujuupput takkukkami tassa uagut aasalernerup nalunaaqutaanik taasaratsigit Puvaluarsuit. Taava aatsaat apriili naajartulereersoq iluamik takkukkami. Uagut meeraagallaratta marsikkunni Puvaluarsunnguit takkuttarput. Sila taamanikkut allaasipilorujussuuvoq issittaqaagut kisiannili upernaajartaqaluta. Massakkulli naamik taamaattoqanngilaq. Ila mianersorfissalipilorujussuugunarpoq ima iluamik sianisaaraanni. Sermersuaq uakkiartorpoq. Taava suna kingunerisussaassuaq tassani Qaarnersuit pilersinneqartussaapput. Ajunaarnersuaqassuuvoq immaqa. Tamakkua sillimaffigisariaqarpaat angalasut. Aamma angalasartunut siani aasariartortussuunerani uanga ilassuteerusuppara iluamik silasiortaqqullugit. Aamma juuni kianngalissuusarpoq. Juuni kianngaa sakkortoorujorujussuusarpoq. Angalasartunut makkununnga angalaruttulernerup nalaani tamakkua sianigisariaqarpinngitsooratik. Imaanngilaq nalunngikkiga kisianni taamaattoqartarpoq. Angalaniarluni suna tamaat mianersuutigisariaqarpoq. Una. Ilassuteerusuppara. Nunat timaani aputit aajaannginnerujussuaq immaqa aamma. Tassa anorimut pilersitsisarnerani immaqa. Kitsinniittoq nillequssuaq sikorsuaq massakkut samannga supuusoq taamaattumik taassumaana nillertikkaatigut. Qanga maanna immiuppakkit eqqaavat, immaqa aava imiusupilorujussuusut taannama tassami eqqartukkat taavalu. Tassa, tassami. Imaattoq, massakkut immaqa aava imiusorujunngornikuuvoq. Taamaattumik ilaa Sarfaq aamma avannamut assorujussuaq kuulernikuussalluni massakkut. Tassa tupigigakku imaat aasamilaali immaqa aava imiusorujussuanngorsimasoq. Tassa sumi peqquteqassua. Tassa soorlu oqartunga sermersuaq uakkiartortoq oqaatsigaat. Tamakkorpassuit takorluugassaapput. Soorunami ilaa imaattoq. Imaq aamma imarsiorfigalugu nalunanngitsorujuusarpoq. Immaqa aava imiuassaaleraangat uumasunut allannguutaasartut uanga nalunngilara. Kisianni tarajoq qalliumaangat uumasut takkusimarnerusarput nalunngilarput. Tassa tamakkuupput naalersuutissagut. Massakkut napeqqagama imaat niunnik angalasinnaarama maajilli aallartilaarnerani imaat puisit maaniittut suli takunngilakka. Kisianni igalaakkut qinngullunga takusarpakka imeqqutaallat. Imeqqutaallat aasalersimasut takuara. Imeqqutaallat aasariartornera nalunaarutigigaa paasivara. Tassa arfernata missaani manniliulissagaluarpoq kisianni manniliorfissaat suussua aputeqaava. Immaqa naajarlugit aputeqaavani erniorput. Aamma taamaattarami. Valittarisartorujuugakkit uanga. Naajarlugit aputeqaani erniorput. Nuannarisorujuugakkit mannissarniarlugit. Tassa pissusia upernassariartornera paasivara ilaa imaat uumasuluttupilorujorujussuulluta. Uumasutigut allanngoriarnippilorujussuuvoq. Tassa kiisami ukiorparujorujorujussuuvoq natsinnguamik takunngitsoorpunga. Natsersuarmik takuuvunga kisiannili imaat upernassap uumasuinik takunngitsoorpunga natsermik. Allattuaqaraluarpoq sannatsermik. Suu, immaqa avitaasanna pilissuussagaluarpoq. Allanngornerujussuuvoq taanna. Allammi tassami. Suu. Soqanngivissinnaanngilaq allaqarsimassaaq immaqa. Aapannasaqqarsoq qinnguatungaani uumasoqassuup tamakkuninnga sikuttat nungukkunnanngillat massakkut. Sikoorpaluttorsuuvoq taqqanasaqqarsoq. Ammassat ilimagivallaanngilakka punnissai massakkut maani. Ammassat eqqartulaartariaqaraluarput. Ja, taakku poriaraluartussaagunaraluarput kisianni qanoq ilissarput. Kisianni qaanngup ataani punngasarput. Qaanngup ataani. Ima killinga manna ilaa imaattoq. Imaassooq nuna killinga. Taava taassuma qaanngup ataani punngasarput ammassat. Suatserisarput qaanngup ataani. Kisianni tassa maanga qallinissaa nalunarpoq. Naunarallarpoq. Aamma malitsigissaqanngilaq, ammassiniassagaanni malitsigissaqanngilaq. Kujasinnerusumik kisianni pussapput ilaa. Immaqa Sisimiut. Tamaani kujataatungitsinni ammassaqassooq. Arserinartorujussuuvoq pilinngitsoornissaq. Uanga arseriuvunga, itut. Pilisarama ammassat. Nuannarisuugakkit ammassat piniarlugit, manilerlugit. Ima ukiumut peqqumaatissiaralugit. Uagut tassa inuunereerput taanna aasakkut ammassisarneq. Ima. Tassa massakkut susaarniarunarpugut. Ajoraluartumik. Qalusisoqarniaruni immaqa ingaassaannarnani aamma manitsivissaqarneq. Panna ilimanarpoq qangia. Soorlu ikamiut Qasigiannguit kujataat ammassaqassooq. Akunnaat tamanna eqqaa kipperiartoqqumisussaassuat. Aasassappat, manitsivissaqassappat. Taanna qularnanngilaq. Ammassaat malitsigisartagai aamma allat puisaakkajuppunga ilaa. Tassa immaqa puisinilissagaluarpoq taamaassimaguni. Imaluunniit. Kingusinartorujussuussaaq Saqqarlimi qavani. Qeqertarsuatta atunua massakkut sikooqqaluttorsuugami tusaamavara. Imaat ammassaqarunnanngilaq, tassa ammassanik uagut pissarsiffigisartagarput taqqat. Taamaalinerani. Uangaasi tassa angalagaluaruma taqqavunga unissaassagaluarpunga massakkut. Ammassassiorlunga. Imaat sumi punngasarfii nalunnginnakkit. Taakku kalaalimineerniarfik neqeroortarpoq akuttulaannguani aalisagaarniartoqarnerulluni. Tassa aaya taamaalinerani aatsaat taamanna saarulleqartigitigunarpaat. Ippassaq sanigaara aalisariarami saarullissinni aamma saarullinni aallertippaatigut. Saarulliit inerpigittupiloorujussuupput mamartorujorujussuupput. Ilumut saarulleqassagunarpugut aasaq manna. Taamaanniarunarpoq. Imanapilittorujuuvoq aalisagaqarnissaat. Ilumut imaq kissakkiartorsimagunarpoq samuuna taamaattumik allanngoriallaqqippallaaqaaq. Ima uagununa nalitsinni isugutak atuummat uagut ippigigipput. Tassa isugutarsuaq taama immaminngaanniit qangattartarpoq pujunnguulluni. Taavalu nillequtaat samanngaanniit nittaallamik tunisarpaa. Kialunnguttussaaq ilumoorpoq taanna. Taamaattumik assertugassaanngilaq taamaat. Tassami manna aamma imaattoq kitaata imaanut qaninnerugami ukua ilorpasittuminngaanniit nillernerusuaannartut tamatsigut. Tassa kitaanut qanikkatta uagut taamaappoq. Uanga kitaani alliartornikuugama pissutsit nalunngitsupiloorujussuuakka, ilaa angallavippatsigut nalunngeqaakka. Aua. Aua, upernaviup avannaaniit qaavakkuja. Angallavippassuit nalunngeqaakka. Eqqarsaatikka massakkut angalasorsuupput. Massakkorluinnaq Imaattoq. Ajutoorsimanngikkaluaruma suna tamaat angalassagaluarpara. Angallavik takorluuiunga assut pilorujorujussuaq. Tupinnaannartumik ima suut ikkarlunnguit sumiittut uumasut takorluuititsisorsuupput tupinnaannartumik. Piniarfigisartakkakka aasap taamaalinerani ila imaattoq. Takorluuititsisorsuupput. Tassalu naajarlugit mannippassuit qeqertani nalunngisakka ikattorsuit. Tassa tamassi naajarluppassuaqalersimassooq aasamut. Taakku ilaassapput. Uanga mannissarniarneq nuannarisuugakku tamakkunanga. Aamma pinngitsoorneq ajorpara inequtaaleqaleraangat manninnguani ikittunnguanik pissarsilaartarnera. Taanna qeqertani eqqissitsitaanngitsuni uannut akunnattoortitsiniarpoq. Aamma miternik ingaasarsiortarpunga marlunnguanik. Imaattoq marlussunnguanik sapinngeqaluit. Tamakkorpassuit eqqarsaatinniipput massakkut. Sila eqqartorneqartillugu aatsaannguaq immiussinerput nalaani takuat ersinngissua aamma manna juunip aappaani ersinngissua soorlu nittaalartalik. Tassa taamaappoq pissutaa najunanngitsorujorujuuvoq. Ila immaqa qaavatigut isugutak nuissamik aallertitsigami siallertussatut takorlooraluarpara ippassaq. Kisianni kitaani ima nillequteqarnermigut nittaalannguullugu taamaalillugu ilumukarteqattaarpaa. Tasanna kitaatungaa avanneerutsinnani taavalu nunasarnerluni siku avalatsinnagu aasarunnanngilluinnarpugut. Aatsaat aasami taassuarput sikuerulluni aputaarulluni juuni naajartornermini immaqa kiassuaq annguttussaassasoq ilimanarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq aajuna arleqqutigisarput piliniassagut taammassanik taava sialuk tulliuttussaassaaq. Kisianni taanna pereerpat najunanngilaq ukiarumaataartorujussuussasoq. Immaqa decembarilissiu suli apinata. Siorna naliliigatta naliliinerput eqqoqqissaarpoq. Sikuugut aali sikunngitsoortussatut takorlooraluarparput. Takorlooraluagaa inuiallit oqarpunga sikuussuugut. Saqqarsimut ikaakapput. Eqquupput taanna. Aamma uanga sissuertuugakku sila qanoq ittussaanera. Taava sissuerlugu tikkalu naamasarlugu takorluuineq ajornanngilaq qanoq ittuusoq. Uanga ukiorpassuarni imarliortutoqaagama nalunngereerpara immap tikkatigut qanoq ittussaassasoq. Tassa uumasupiluunngilanga kisiannili ileqqupalaaqanngilanga kisiannili tassa naamasarparput ila ima sila qanoq ittussaassasoq. Taanna eqquuttarpoq. Tamassi angalasartut ilarpassuisa aamma nalugunanngilaat inuit imaattoq. Sissuilaarlutik, qilassiortarlutik, aarlerinatik angalaarnissartik. Qanoq iliallannerinnakku massakkut sila allanngornikuugami taava anori takkuttarpoq imaaliallaannarlugu kiumassaanani. Sualummik angalasartunut taanna angalaniaraanni suna tamaat systematigisariaqarpoq. Aasaatigipput, ukiuutigipput. Raatioqartariaqarpoq. Ajornanngimmat mobileqartariaqarpoq aamma attaviusinnaasut. Tamakkorpassuit ila eqqarsaatigisariaqarput atortorissaarutit atorlugit inuit eqqissillugit angalasarnissaat. Kajumissaarutiginaqaaq tamakkua atortorissaarutit atorlugit angalasut. Uanga raatiunnguaqarpunga, mobileqarpunga taavalu angalaraangama eqqissillunga angalaartarpunga. Sumi attaveqarfik naluinnaarnikuuai inuit arlalippassuit. Taava ajutoorunik kalersissapput taamaalillutik. Taava taamaalilluni angalaneq sila ullumikkut allanngorartipilorujussuunerani piukkunnartorujorujussuuvoq. Inuusuttorpassuit ila sikorniinnarlutik ila angalasarunarput. Ila tamanna aaqqittariaqarpaat. Ujaasinerit assigiinngitsorpassuit pisarput. Tamakkua pinaveersaartinniassagaanni angalaniaraanni aasariartornerani. Taanna ilassutiginartupilorujussuuvoq. atortorussaaruteqarluni angalanissaa. Uanga utoqqasaakasiugama nalunngilara ila imaattoq. Imaannaanngitsoq nunarput ullumikkut ulluni makkunani. Imaannaanngitsorujussuarmik silatta pissuseqarnera nalunngilarput tamatta. Alla uanga annilaangakkit ilisimatuujugaluaruma piarnertarpaamik sermersuaq misissortissagaluarpara. Soorlu aasiit. Tassa qaarnersuaqartussaavugut pinngitsoornani oqaatigineqartarpoq sermersuaq aakkiartortoq. Qaavani aakkiartorunnanngilaq ataani aakkiartussooq. Tassani qaarnersuaqartussaavoq naunanngitsumik ajunaarnersuannguullunilu alla. Soorlu Ilulissat Kangerluat massakkut ammaannarpaluttorsuuvoq ilaa aniaruannalersoq. Tamakkorpassuit eqqarsaatigineqarsinnaapput. Aalattut. Tassa ila qujanaqaaq immiussilaaraq. Ullumikkuuna ullorsiuataalaartarput. Ernutarput Danmarkimi nalliuttoq, 25-liilu. Nanerusilaarpugut, nanerusaartorsuuvoq. Taava mianersortartigalugu imaattoq. Issinnertigut nakkakattarlunga ila puaallunga nakkakattarlunga seeqqumma ataatigut napiunga ajoraluartumik. Tassili ukiorneqanngikkuma tassa unippunga qaqippaanga. Taava qaqimmannga majuarpoq tukassaavoq napparsimmavi. Atisaareerlunga atisakka naak unissanngilatit. Annersorujussuannarsimagut iseruit peqittaartinneq. Naak naakkakkukassi. Anniarama tupinnaqaaq. Tupinnaannavittorsuarmik anniarpunga. Aammalu napparsimavimmiissinnaanani sooruna. Sunaaffa paasinagu, ima, nakorsannguurniannguup. Taamaalillunga ajortumeerteriaraluarpunga aatsaat nakorsaani. Ima, taassuma pitsaasuugami nakorsatsialaagami. Tassa oqarpoq, napisimavutit. Qerattaqquserpaanga, aana qerattaqqut pitsassuaq. Aap. Assorsuaq pitsaasut, utoqqarnut pitsaavoq. Angerlarsimaffik napparsimavittoq isigisassaanngilaq. Rullestolini maani angalasinnaassagaluarpunga imaattoq nammineq timiga qasuersaartillugu napparsimavimmiittuugaluaruma. Aatsaat taama nuliani taamaaqqatinni nersugassaqarpunga, sulinartorsuarpunga, suliaraanga salingaarsaartillunga ila ullaat tamaasa asattorlunga, nerisillunga, nerisassani tunioqarlunga uanga sapinngisannik. Tupinnaqaaq inuk nukittussusia. Imaanngilaq uagut nallinnartuugatta taamaattuunngilaq. Kisiannili aamma inukassaagatta soorunami allatulli uummatigut aqilisarput.